hai sing tini sin pukhiri bagan holaijak yang par gana gana belai leng lakha ini no sabta tangi bathak laimani leng laiman maksukha sing belai khatung khaja khlai sini asas khaimani abono tui sing khatong tholaijak singor kabangma aphiyoka haini bagai sini paro kuphung tongmani bagai sing tini ro tam reuring no sing tini ro par kuphung tongmani bagai gana gana hoklaimani norok ke batawana di sing haini norok bo tabu jora bekaklai tong hangke samung kisa kostoma khlainai yang ni kia bodo dini pukhir rok lajak tong khai ka ban rok lajak tong ken rok bo asas khai mano asas khai norok bo income khai mano lag lag no haini boy sing taklai or kabang ma aphiyoka sing haini bekar tong le haini wan sugui norok bo haini nok klai tong mani sai samung kisa khai di sing sudu takirang no simi wan sugui tong ya sing kisi misa kosto ro khaya nango sini dehani kolomti khlai nango haini bagai nangan koi momo no jato sini siklat tongnai rong no nora haini tongya oi misa kosto khlai ke janai jar jar muchungmani ke baba asas khayo ke baba wagri wo kabangma dal bidal no samung khai mano sini income khaini bagai norok tawana di hakena norok bo samung khai di sing porimani sate sate sing sikla soka buma bufa singno tori logui singno sak bai thang bas nani jora khabang mo blai hambai tei sing hain tongya oi sing hain bekar tongmani slai khoksa khongnai sing ba aji man layo monani message joto sini tipabasi rong no te sini bung barang no sing hakeno truk truk income haika maji lainai aji sini bolong besek ngi tongha sini pukhiri bo blai tong no sing oro char kani tui tong sini ro prai afya ko sing 25000 prai 25000 beban mix khai katla karfo ruj mirka japan puthi bebak no sing blai nango sini sing sa maisa bai siming ya haini bagai sing mui kothro bai sana mungo nango haini bai tabu bishirbak market haika bazar hati rago belai no arok dam nuk jagai tongo haini bagai sing arok boslanya nango romui tei phalai sai manu sing abon koine ani sikla jati prasa haini bekar noko klai tongai rong no norbo income khaini source khaidi haini tong masai to mo dal bidal samong khaming bising tipano sing personal haga group khaini ke sing income ro khai mano amani message hambai joto sini pon share rok ani bidi singomo tini samong khalai mani sini pukhiri wo prai sinra aphyok jaka tini hisab khainai mini 15000 kasakasi tayaran bisingo thukena 1000 tei singoro tebo khoros khane tongkho sing tau sudu bichi chimir laisinai sing oro takle jeska puno bosoro 4 lakh moton income nai o bosoro no kaini bosoro nguchung datino aphyok chinai sing 3 bosor narmani 3 bosor sing komse kom 10-15 lakh income kain target sina puchiri wo sing khanani simi oro miski tu nai miski sing DIP ok snam nai ro no
miski bai jalogoi akoi sar rok jalogoi jotono sahojota khainani bagui no request khayo chin joto share tongro no paiso nani bagui sing 3 bosor bising discount so 15-16 lakh moton sing income khainani bagui sin target sing group rok nongmane bidi sing onek khatung khaja kana sing samung khai tonglai ro ani di sinoro samung khai tonglai mani bidi sarlai tongo sing lai leng lai jak kanani sing sing mati tui samung khai tongo bisirba khai sino a po bano tok bintang sa haya tok lok abo mongsa arom sing tongo bono bosung tabuk khailai nyai khiri roman bai chesta sung tabuk nanai sino acha mano này gì से कम 8 tori tong sinro 200 gram 400 gram om hai bakso tori tong mekha sing tak lai no just ka pono 13 lang no por obosoro sing karne target kali nge sing bosoro no 4 lakh kan nai abai sini em di sini pukiri belai tong thotok tui kabang ma ayang tebo dung tongko yang sati dung kolok ma ayang tebo jaga tongo yang ojor no ayang tap sung saga hoi thanai mo sung tini hok lai minai di sini pukiri heko bano sung aphyok lai mino tui sing ro tini hok lai jak na hambai